wrong position till the break out. They're the ones wishing they could turn around. Come on. Yeah, we were born ready. Yeah, we were born wild. Yeah, come on and get ready. 'Cause we're bringing the fight. Come on. Whereby you survive with unique abilities. Right? So, ladies and gentlemen, let's start the pre-final cup. So, there were 26 squads were on the battleground. But up until now in the final, we left only 12 squads. So, they will be playing 3 games, and the winners will be determined by their overall performance. So without further ado, we'll pass the mic to our job master. Alright, so Oh, break all of my bones. You won't make my soul. Can't get to me. There is no barricade that I can't tear away. Shoot me down to fire away. But I'm a heavyweight. prizes. So without further ado, I'll pass the mic to our job master. Thank you very much, MC. And we are here in Gax here in Vijaya Times Square. My name is Contra. Alongside with Koken, you are now watching the grand finals of Free Fire Heroic Cup. Alright guys, itulah dia nampaknya kita akan pergi kepada final, iaitu ada 13 tim saja daripada 26 tim yang layak pergi kepada semi dan juga grand final. Kita akan lakukan secara best of 3. Yeah. And then dua map yang kita lakukan akan start dengan Bermuda dan last map will be on Purgatory. Purgatory, right. So that's going to be 2 rounds in the classic map, Bermuda,
and the final round will be Purgatory. And of course, we have only 12 teams left, and we will find out who will come up on top to win a total of 10,000 ringgit. Only 3 teams will be win the games. Alright, since for the 26 team, so kita akan tengok sebentar saja lagi antara player-player siapa yang akan bermain untuk squad sebanyak 13 team. Alright. And of course, our games here won't be made possible without our sponsors, Aces. And of course, you guys should check out their amazing phone there out in market. Zenfone Max Pro M1. It has great battery life, as you could just play games for up to 12 hours. Let's look at this live scoreboards right now. We have the power standings here with Star. They did rake up 21 kills in their Group A stages. With all of that kills, they top not only Group A, it's compared to Group B, they still hold the highest record of kills. Yes. Seperti yang kita saksikan sekarang, 12 tim yang akan beraksi. Itu semuanya mereka akan bermula daripada 0 skor. Sekarang kita berpandukan kepada skor permainan, iaitu kalau seandainya mereka mendapatkan buyah akan mendapatkan 50 poin, manakala kalau seandainya mereka dapat 1 kill, dia orang akan dapat 3 poin. Yes, and if they get the booyah, of course, all of these teams, they do have very different strategies when they play this sort of match. Because when we saw how Group A played out in the first match itself, they tend to look for really big fights all around the peak, which is in the center of the map. So game 2 and 3 onwards, they tend to play a little bit safer. So, Mr. Koken, adakah kita akan nampak tim-tim kesemua ni cuba merebutkan kill atau mereka akan cuba bermain dengan lebih selamat? Berdasarkan daripada permainan daripada qualifier Group A dan juga Group B, kedua-dua qualifier group ni nampaknya mereka ada yang based on booyah, from kill, and then ada juga yang based from point of winning the games, right? So sekarang ni kita akan saksikan untuk round yang pertama untuk final kita sekarang. Kita akan memasuki pusingan pertama yang akan diadakan di dalam map klasik Bermuda. So we can see that the plane will be flying from the northeast all the way to the bottom side of wreckage. And this is going to be really interesting because I think most of these teams, they will put a lot of focus over onto the areas of factory, Pachinok, as well as Mars Electric. They may be able to actually extend themselves all the way towards Sentosa because Sentosa does have a high amount of loot. So when everything fans out, you could see that Team GS is slowly moving over towards Cape Town, and they will actually get a lot of loot all by themselves. Alright. Mil sepatutnya adalah tempat yang sangat-sangat hot, yang mana semua orang akan landing kat situ. Tapi untuk kali ini nampaknya tak ada seorang pun yang landing dekat Mil. Tapi malangnya dekat peak, kita sekarang boleh saksikan lebih kurang ada 3 squad. Mungkin mereka akan akan mati cepat dekat situlah. Dan seterusnya daripada 4 tim nampaknya menghala pergi ke Shipyard dan juga Khatulistiwa. And then yang paling selamat sekarang adalah daripada tim RMP sekarang berada di Mars Electric. Dan itulah dia RMP sekarang. Saya pun rasa agak hairan kenapa tiada tim yang memilihi area Kota Tua. Sebab saya rasa dekat area Kota Tua memang terdapat agak banyak loot juga. Dan if we look into Team SPU right now, they did get a pretty good gun right off the bat. That's the MP40. As much as it gets a little bit of a nerf in terms of recoil, there is the added advantage if you find the right attachment to reduce the recoil for the gun. Kita dah tengok gameplay daripada Group A dan juga Group B. And then majority cara permainan Group A dengan Group B adalah berlainan. Jadi kita akan saksikan untuk final sekarang ni. Nampaknya untuk bahagian tengah, bawah landing, hanya pick saja yang ada turun. Dan sekarang peperangan sedang berlaku. Rakusan terus mengkill di situ. Mendapatkan 3 poin dan sekarang ni Infinite cuba untuk mendapatkan GB sekarang. Hampir saja di situ. Nyawa yang cukup sikit dan sekarang terpaksa melarikan diri. Melati masih lagi cuba untuk loot di situ. Tanpa menggunakan backpack lagi. Mereka dah berjaya mendapatkan kill. Ini adalah cukup cepat sekali.
Yeah, and we can see that Rampage Alpha Melati has been trying their best to get the catch over onto INF, but instead, looks like Kusan is taking the shot, and Melati will fall right now. It looks pretty bad for the side of Rampage Alpha as Deepin gets the first blood for the side of INF. Whoa, that's beautiful 2 kills for INF right there. And it's just really early into the game, and the safe zone hasn't actually appeared right now. So I would love to have a look at the map later on to see where the circle will end up. So there's a couple of med kits right there, and they're going to pass it around. And it looks like JB's going to catch one right there. Nampaknya Irfan sedang dapat satu enemy, tapi malangnya enemy berjaya melarikan diri. Masih lagi berada di open field, cuba untuk melarikan diri. Adakah Irfan akan mendapatkan shoot tersebut? Damage yang dia keluarkan cukup banyak. Tapi malangnya distance terlalu jauh. Mungkin gun yang digunakan tu tak berapa cukup untuk damage mendapatkan knockout kepada tim enemy. Sekarang Ash mungkin cuba untuk roaming, mencari loot di bahagian tepi pantai. Dan rasanya tak banyak loot dekat tepi pantai kot. But I don't know because this map comparing to Puerto Cari, this map loot dia lagi banyak sebenarnya. Looks like we do have a flank coming in from Team Omega Raja facing against PXP over on the side, and Tempoya did spot him out right there. He's got to make a run for his life. Taking it. 1 shot, 2 shot. Can he make it out alive? It looks like he does. He actually got knocked down with the final bullet right there. And Papa is pretty much nearby. I think that he still has a chance to survive right here, but they're still caught in this crossfire right now between 2 of these teams. But Team Star right now, they might face Nubis over on that side of the electric towers. There is Alpha giving him a little bit of support, but looks like Nubis gets a catch over onto Fallen as his life drops immediately. And the next one to fall will be Red One right there. Can he run for his life? He only has the MP40. He does not have any scope at all. And unfortunately, he does fall over on his hands. Malangnya sekarang ada 3 squad yang berada di kawasan yang sama. Nampaknya STR hanya tinggal keseorangan saja. STR cuba mendapatkan kill di situ, dan sekarang STR dengan STR cuba untuk face to face, 1 by 1 sekarang. Tapi malangnya XOX nyawa hanya tinggal 4 saja dan berjaya melarikan diri di situ dan melepaskan tim yang lain kerana mereka sudah kematian. Malang sekali. Aco sekarang cuma ada 4 HP saja. And if you guys did manage to catch the code over on the side there, you guys could key it in over on the website reward.ff.garena.com, and you can redeem yourself some pretty awesome football jersey kit, and it's permanent, by the way, in celebration of the recent World Cup that's happening in Russia. Dan kalau kita tengok Afat sekarang telah mencari satu mushroom yang boleh membolehkan dia mendapat lebih energi, sedikit energi untuk berlari ke dalam safe zone tersebut. Kalau kita lihat kepada map sekarang, cuma terdapat 4 tim yang berada di dalam circle, dan saya rasa untuk safe zone sebegini, ia mungkin ada kebesaran yang besar untuk berhenti dekat area tepi. Seperti yang kita saksikan tadi di dalam circle, kebanyakannya tim berada di hujung-hujung circle kerana mereka tahu itu adalah potensi. Seandainya kalau ada enemy yang masuk ke dalam circle, itu peluang baik untuk mereka menembak enemy yang di dalam circle. Itu adalah satu taktik permainan yang cukup menarik. Sekarang STA nampaknya berseorangan di sini, cuba untuk mencari enemy, tapi malangnya tiada yang berdekatan. Manakala daripada tim kawasan yang berdekatan, nampaknya ada 3 squad, 4 squad berdekatan sekarang, cuba untuk masuk ke dalam circle. Kita akan tengok circle sekarang mungkin dah moving, dan tiada aksi berlaku buat masa ni. Mereka masih lagi cuba untuk looting, dan ada di antara mereka cuba untuk menggunakan kereta di situ. Kereta yang ni sebenarnya actually cepat sangat damage dia. Kalau 2 orang tembak dengan AR cepat meletup. Ini risiko yang tinggi sebenarnya. Memang agak fragile lah untuk kereta sebegini. Dan kalau kita dapat lihat tim GS pula, Man Evil sedang berenang di tepi pantai untuk mendapatkan sedikit area coverage. Mereka tak berani nak ikut bridge. Advantage. Nampaknya Biawak telah mendapatkan posisi yang begitu baik. Mungkin akan bertempur dengan tim nombor 7. Kalau kita lihat tim Rampage sekarang, mereka masih berada di Sentosa. Safe zone sekarang tengah ditutupkan. So they should look for a vehicle to actually get into the circle pretty soon. And
of course, when we talk about Free Fire, there is certain passives and abilities that each of these characters hold. Oh, looks like there's a team fight here. Oh, PBT hampir-hampir saja knock out dan juga berjaya di knock out. Nampaknya tim enemy, teammate cuba untuk push. Dua orang daripada tim PBT knock out sekarang. Kita tak tahu ketindakan. Nampaknya seorang berjaya dibunuh daripada tim JS. Apakah tindakan selanjutnya? Jebit cuba untuk healing sekarang. Nyawa yang tinggal hanya 20% saja. Sementara tu GS tim cuba untuk flank. Tim enemy PBT masih lagi mencari kedudukan. Nampaknya kena tembak Chasiu di situ. Chasiu. Oh, right. Chasiu. Cuba untuk selamatkan diri. Tapi namanya JS berdekatan dan akhirnya kecundang di situ. Serta-merta eliminated. Dan sekarang tim GS telah mendapatkan sekurang-kurangnya 6 markah daripada pertempuran tersebut. Dan kalau kita lihat tim RMP sekarang tiada kenderaan, cuma membolehkan diri untuk jalan kaki sahaja di jambatan tersebut. Dan if we look into the bottom side of the map, it's gonna get even more interesting. Rampage Alpha Tambi cuma berseorang diri dan mungkin akan bertempur dengan MYT. MYT di dalam grup A, mereka telah mencapai top 3. Yes. Kalau tak silap saya, ranking mereka ranking kedua. Oh, nampaknya airdrop yang pertama yang dijatuhkan di tepi pantai merupakan Groza dan juga helmet level 3. Alright, itulah dia. First crate kita dah keluar. Circle pun dah hampir close. Akan pergi kepada circle yang kedua. Sementara itu SPUET dan juga GS daripada tim GS cuba untuk selamatkan diri masuk ke dalam circle. Tapi nampaknya kalau kita saksikan kat sini dekat Cape Town, GS agak selamat memandangkan hanya mereka saja berada di kawasan tersebut. Sementara itu di bahagian keraton hanya ada satu squad. Tapi nampaknya mereka cuba untuk camping dan tidak keluar daripada kawasan tersebut. Red zone telah pun keluar tapi malangnya tiada enemy tim yang duduk di situ. Dan juga Irfan masih lagi berada di luar circle. Nampaknya mereka masih lagi full team di situ. Ada 4 orang masih lagi cuba untuk pergi terus masuk ke dalam. Kalau kita lihat tim Elite Irfan, dia tidak mendapatkan banyak damage terhadap Irfan sebab besar kemungkinan dia mengambil ability daripada Fort untuk tankkan sedikit damage. Tetapi mereka tahu bahawa tim special unit berada di dalam tim di dalam bangunan tersebut. Dan mereka cuba decide untuk flank pergi ke bahagian sebelah kiri. Apakah tindakan yang akan dilakukan? Nampaknya Ash Santero cuba untuk push flank kepada tim Elite. Sekarang apakah yang mereka akan lakukan? Circle masih circle nampaknya dah stop untuk sementara. Mereka masih lagi ada masa lebih kurang 2 minit. Okey, Santero cuba untuk mendekatkan diri, cuba flank kepada Ash. Apakah yang berlaku pada Ash? Mereka masih terus berlaku peperangan di situ. Nampaknya Elite. Oh, Ash knock out di situ. Kena dengan SPU. Dalam masa yang sama, RPA cuba untuk melanggar dengan menggunakan kereta. Tapi malangnya keretanya meletup di situ. Tim Elite Ash nampaknya tak ada bantuan daripada tim enemy. Dan itu peperangan sudah berlaku dan mendapatkan 1 kill di situ. 3 poin secara percuma. Dan seterusnya Santero masih lagi cuba untuk dia prone di depannya dan mati knockout di situ. Oh, SPUET sekarang cuba untuk datang membantu. Team Special Unit with the beautiful flank coming in as Team Elite Irfan tries to do something here for his side. And looks like he did get one knockdown for his side. Oh, Special Unit, he's trying to shoot through the trees right now. I'm not too sure if he gets the perfect vision for himself, but he's going head-to-head against ET as well. Santero, can he make it out alive? He gets Santero down right now. And can Santero be saved by the rest of his teammates? Martopo trying to push it away, but the blue zone is hitting on the side of Elite. Oh my goodness, he's dropping to 100 health. He has to run for his life. Elite's Nell still trying to get him a little bit of support from the side, but HC is being knocked out and he won't be able to fight for the side of Elite. SPU berjaya menyelamatkan timnya dan sekarang cuba untuk menyelamatkan tim yang ketiga yang knockout. Sekarang nampaknya tim Elite hanya tinggal 2 orang saja cuba untuk masuk ke dalam circle. Dalam masa yang sama SPU nampaknya berjaya menyelamatkan diri dan berjaya daripada tidak mati daripada peperangan tersebut. Dan sekarang ini Nicole berjaya mendapatkan kill. 3 mata lagi untuk skuadnya dan grenade launcher digunakan untuk kepada Jabit tapi malangnya terlalu jauh, tidak kena. Sang Jabit masih lagi cuba untuk camping selamatkan dirinya daripada bom grenade launcher yang sangat kuat damage-nya. Nampaknya dia 4 orang di bawah sedang mengepungnya. Apakah tindakan yang akan dilakukan daripada tim GS? Nampaknya dia hanya ketinggalan seorang saja. 2 orang cuba untuk masuk push. Oh, tidak. Looks like
Javits is in a really sticky situation right now. He's facing against 4 members from the side of Rampage. He did pick up about 4 kills to 6 though. So can he pull out another miracle as they go into the build? Oh, he managed to run away. Wow. Oh, that was a great move coming from Javit. Run, Forrest, run. Run for your life. Oh. 4 orang dia boleh survive macam tu saja. But the blue zone is actually closing up, so he's kind of running away from the zone. So it's going to be really interesting to see how Gangsterai can pull a miracle out of this one. So when we look into other teams like Myth right now, Kyla and Yuya is actually playing pretty safe. They're just camping in the buildings for the time being. Dan kalau kita lihat kepada Circle, ia mula bergerak dengan begitu cepat sekali kepada zone Keraton. Alright guys, hanya tinggal 6 squad saja dan juga 17 player yang masih hidup. Nampaknya Circle akan menghala kepada Keraton. Kita akan tengok daripada setiap squad macam mana diorang akan handle kedudukan daripada team playing diorang. So sekarang seperti yang kita saksikan, MYT Spade masih lagi cuba untuk flank mencari kedudukan yang menarik dan nampaknya di bahagian Keraton ni dah ada lebih kurang 3 squad di situ cuba untuk scout kedudukan enemy dan sekarang kita dapat saksikan Nicole cuba untuk mencari kedudukan enemy yang sebenar dan nampaknya agak safe di situ dan dia akan defense rumah ni sebaik-baik yang mungkin sebab rumah ni berada dalam circle. Ini adalah peluang baik untuk tim RMP selamat daripada circle yang seterusnya. Dan kita masih nampak begitu ramai pasukan yang suka mengambilkan weapon Scar. Saya rasa ia merupakan AR yang agak stabil. Dia punya recoil cantik. Yes. Recoil dia tidak terlalu tinggi. Oh, nampaknya. MYT Speed telah dijatuhkan. Dan Santero mendapat 1 kill. Kyla gets a headshot over onto Sarah as well. And SP unit, they are getting a whole lot of kills in round 1 itself. Myth, AZ tried to heal himself before he drops really low in the circle alongside with Yula. But Spade, I'm not sure if they can get Spade up though. Tak sempat. Alright, nampaknya MYT kehilangan 1 player dan sekarang Circle makin mengecil dan damage yang dikeluarkan oleh Circle cukup ketara sekarang. RMP nampaknya masih lagi berjaya cuba untuk defense kedudukan mereka dan 4 player daripada tim RMP masih lagi hidup. Sementara itu hanya ada 4 squad saja yang tinggal dan 11 orang sahaja. Wow, kita akan tengok Circle seterusnya dah keluar. Only 4 more teams left alive, 11 players. So this could be anyone's game, but according to Koken, as he said, there's still 4 more members from the side of Rampage. So I think they stand a pretty good chance in this round 1. So kalau kita lihat kepada tim IF, mereka masih ada 3 member. MYT nampaknya knockout hanya tinggal seorang saja berjaya dijatuhkan oleh tim INF dan sekarang MYT masih lagi cuba untuk balik ngabung mungkin akan kena kepada 2 orang. Nampaknya berjaya seorang kena. Fantic kena, nampaknya 2 player daripada INF nampaknya kecundang di situ. MYT Kila cuba untuk push sekarang. JB cuba untuk flank menyelamatkan keadaan. Sekarang sementara itu RMP mencari kedudukan yang sesuai untuk pergi kepada circle seterusnya. Nampaknya kalau kita tengok dekat map, kebanyakan daripada player pergi ke tempat yang sama sekarang. Wow. Ini akan jadi peperangan yang cukup menarik. GB 2 lawan 1. Tidak. Looks like AZ gets a really good position and they did get a one-on-one trade right there as Deepan as well as AZ falls. But it's only GB for the side of INF. Can he pull up a miracle here? Yuya is charging in alongside with Kyla. Same zone is coming in as well. And Yuya goes in with the M104. So that's really unfortunate for the side of Yuya INF. cuba untuk menyelamatkan tim dia yang knockout tapi malangnya circle terlalu sakit dan dia hampir-hampir saja dan knockout di luar circle di situ. MYT masih lagi ada peluang untuk menyelamatkan timnya sementara itu masih lagi ada 3 squad dan 7 player yang masih hidup. RMP dengan kedudukan yang cukup menarik di situ cuba untuk flank. Nampaknya circle akan berpihak kepada tim RMP untuk kali ini. Yeah, that if we look into the position of Hidayat, they do cover a lot of ground, as much as the high ground advantage is over on the other end. XOS, Alpha telah di-spotted oleh Team Rampage. Nico charging in with the pan. Is he going in for the pan kill? Oh my goodness, is this an ability kill that we've all been waiting for? That's a beautiful one with the shotgun.
another kill going for the side of X Nicole with 5 total kills over on their hands. Alright guys, sekarang tinggal 2 squad saja. Kita akan saksikan siapa yang bakal mendapatkan booyah untuk game yang pertama. Nampaknya hanya ada tinggal 2 player saja daripada tim RMP. Sekarang cuba untuk masuk dalam circle tapi malangnya terus knockout. Ditembak daripada tim RMP. Yuya cuba untuk selamatkan diri tapi merangsangnya berada di luar circle. Dan itulah dia booyah yang berjaya didapatkan oleh tim RMP. Rampage Gaming there. Beautiful execution all the way through. Dan kalau kita lihat circle advantage mereka telah mendapatkan dari awal lagi. Dan yang MVP untuk tim Rampage sekarang merupakan X Nicole. 5 kill. 5 untuk kill. Rampage. Alright guys, kalau kita tengok sekarang berdasarkan pada poin booyah yang didapatkan daripada tim Rampage sangat value sebabnya kill dia ada lebih kurang 9 and then dia dapat booyah. Kalau kita calculate kat situ berapa dah poin dia. Saya rasa dalam pertempuran tersebut mereka akan mendapat rough estimation perhaps to get about 80 points in round 1 itself. That is a whole lot of points going for the side of Rampage. GG, well played. And of course, for round 2, some of these teams, they didn't really get much of these kills. They were playing a little bit too safely, and then they just got caught out in pretty wrong timing. So perhaps they could fix a little bit of positioning errors and the decision making as well. So what are your thoughts into game 1, Mr. Koken? Kalau kita tengok daripada first game qualifier daripada group A tadi, team Rampage ni cara permainan dia, gameplay, kedudukan team, kedudukan circle yang diorang cari sangat-sangat menarik ya. Sebab daripada first tadi dia kill memang banyak. Rampage adalah salah satu tim yang paling banyak kill dan juga survive until up to top 5 squad, right? So Rampage ni nampak performance ni sangat menarik. Okey, kita dapat lihat tadi daripada map yang keluar, nampaknya Mil tak ada seorang pun yang turun. Kita akan tengok game seterusnya. Adakah mereka akan cuba turun untuk mendapatkan Mil? Sebab Mil adalah salah satu tempat yang paling cepat sekali nak dapatkan weapon. Dan juga Mil antara tempat-tempat weapon yang selalu rare berada di situ. Tapi berdasarkan gameplay untuk kali yang pertama kita saksikan ramai yang turun dekat pick. Mungkin pick adalah perhatian daripada semua top-top player. Untuk pengetahuan umum, majority yang join sekarang adalah antara top-top global Free Fire sekarang. Yang join tournament untuk Free Fire Heroic Cup ni. So mereka ini sangat-sangat keras. And of course, for those of you guys who are still wondering what game this is Free Fire. If you haven't downloaded it, go check it out in Google Play. Go ahead, download. It's pretty fun. And of course, when we talk about some of these teams, right? Team Rampage and Team Rampage Alpha were some of the top teams for Group B, and you can see that they were pretty consistent in some of these matchups here. On the other hand, though, for the side of Team Star, they sort of like have things going really well, or sometimes they just fall off really badly. So let's have a look into the final scoreboards for Game 1 with Rampage coming up on top with 77 points. Wow, MYT datang dengan 58 poin, INF datang dengan 42 poin. By the way, untuk final ni kita hanya akan tengok sampai top 3 saja sebab qualifier tadi kita dah tengok sampai top 6, but now kita akan pergi kepada top 3. So antara top 3 sekarang RMP, MYT juga dan juga INF berada di pihak teratas. Kita akan pergi kepada game yang kedua yang akan bermula sebentar saja lagi. Masih lagi dalam menggunakan map Bermuda. Dan selepas itu untuk game yang ketiga mungkin kita akan pergi kepada map Purgatory. Dan mungkin kita akan lihat lebih tim yang memberikan fokus pada area-area yang diperkatakan tadi daripada Kokan seperti The Peak dan juga area pantai seperti Cape Town. Dan kalau kita lihat tiada orang mendapatkan tumpuan kepada area seperti Sentosa ataupun west side of the map. So we're going to see in game 2 how some of these teams are going to shake up their strategies. Are they going in for more kills? Because I saw in the scoreboards, there's about 2 to 3 teams that don't really get that much of a kill. So they're kind of in a tough spot right now because since this is best of 3 rounds, so this is their time to shine. And if they don't, round 3 will be really difficult because Purgatory is a different kind of game.
Alright, berdasarkan game yang pertama tadi untuk semi final tadi, kalau kita tengok balik kepada game qualifier A dan juga B, ada beberapa squad yang berjaya survive without killing. Betul. Tanpa kill. Tapi malangnya untuk final kali ini tak ada. Dia orang tak boleh nak survive kerana majority yang di antara top 3 itu adalah yang paling banyak kill daripada game yang pertama tadi. So mungkin player-player yang ada sekarang akan tukar kepada gameplay ataupun meta yang berlainan berbanding dengan game yang pertama. I do have to agree with you, but when we talk about playing against the top 12 of Malaysia, you have some of the best talented players from across our region to go head-to-head. So sometimes, even if you really want to play it safe, and some teams are just really aggressive in nature, and if they get a really good aim at you, it's really hard to actually try to hide away from them. So especially if you're towards the outer layers of the safe zone, so it could be pretty difficult to look at. And of course, we're going to start round 2 here pretty soon. And of course, all our games here are brought to you by Asus. Do check out their awesome phones there with Zenfone Max Pro M1 that can last 12 hours of gaming. So, and by the way, if you do get the phone, it starts from $599, and it also comes with exclusive in-game costumes worth up to 80 ringgit. So, game 2, predictions, Koken. Alright, nampaknya game 2 dah bermula. Sekarang mereka sedang berada di Football Island. Nampaknya mereka sedang bermain bola. Okey, untuk game yang kedua, kita dah nampak cara permainan daripada game yang pertama. Sekarang kita firstly akan tengok di manakah mereka akan landing, and then kita akan dapat saksikan sama ada bahagian tengah ataupun bahagian tepi akan menjadi tumpuan daripada skuad-skuad sekarang. Alright, skuad plane dah sampai, akan bermula daripada Sentosa dan juga berakhir daripada Outpost. Nampaknya peak masih lagi berada di center of the plane. Kita akan saksikan sama ada majority tadi ada 2 skuad ke 3 skuad yang 2 skuad yang turun dekat bahagian peak dan mereka berjaya melarikan diri daripada tim enemy tersebut. Dan kita dapat saksikan sekarang tim STR, PBT, OMG, ELT, RPA dah keluar daripada plane. Daripada yang pertama sekali, kita masih saksikan nampaknya ada 2-3 skuad yang cuba untuk pergi menghala ke tempat yang sama. RPG dan juga ELT. Nampaknya tim Omega dan juga tim PBT mungkin akan bertarung dekat ke tengah-tengah factory kalau circle akan berada di kawasan Khatulistiwa ataupun Cape Town yang memaksa mereka dikeluarkan daripada area factory. So if we look into the top side of the map, it gets even more interesting over on the side of Khatulistiwa because there's about 4 teams right now around the vicinity of Outpost, Ranch, and Khatulistiwa. So I think someone's gonna get shot in the zones here. So they really gotta be careful. Akan menjadi perhatian untuk game yang kedua. Nampaknya ada lebih kurang 3-4 skuad berdekatan di bahagian tersebut. Adakah mereka akan mendapatkan kill ataupun mereka cuba untuk melarikan diri? Sekarang SPU cuba untuk terus pergi kepada Mil dan juga skuadnya. Satu skuad cuba untuk terus pergi kepada Mil. Manakala yang lainnya MYT sekarang masih lagi berada di bahagian tengah. Nampaknya mereka masih lagi cuba untuk mencari posisi yang tempat yang sebaik-baik tempat untuk loot sebab terlalu ramai berdekatan dan Spade nampaknya dah mendengarkan pergerakan daripada enemy, terus pergi kepada 2 hero sini dan menggunakan shotgun, tapi malangnya kesilapan kerana menganggap hanya ada seorang saja, tapi malangnya ada 2 orang dan terus dibunuh di situ. JS berjaya mendapatkan first 3 point dia. Oh, that was really unfortunate there, and she shouldn't have actually went all the way to face check that sort of area because she's left all alone. And if we look into AZ right now, she's got a couple of interesting loot right now, but a shotgun is only effective in close quarters. So Chong might just run into some other members here from the team of MYT. IZ is getting spotted out there. Will Chong actually pull the trigger right now? IZ is still looting, not really being focused there, trying to wait out for his target. He does have the scar. Can he make it though? IZ hiding his head. Oh, looks like he will be going down. Okay, shots are being fired right there. IZ dropping low, and now he will fall. And there's just no members from the side of Myth to actually save AZ.
kesilapan daripada tim tersebut kerana cuba untuk solo. Nampaknya kita dah tahu macam mana permainan daripada tim-tim yang pro. Majoriti semua gerak sekali. Nampaknya Rampage dah nampak pergerakan daripada tim MYT. Adakah Nicole akan cuba untuk push mendapatkan kill tersebut? Nicole terus ke hadapan dan telah tahu kepada tim enemy, cuba untuk menggunakan grenade launcher, tapi malangnya terlalu jauh kedudukan. Nampaknya Nicole masih lagi cuba untuk mengejar. Kila dan juga Yuya masih lagi cuba untuk melarikan diri. Adakah mereka akan dapat dikejar? Memandangkan mereka mungkin tiada gun untuk membuat serangan kepada Nicole. Tapi nampaknya Kila dapat damage daripada Hafiz dan menjadi knockout di situ. Nicole terus pergi untuk mendapatkan kill. Nampaknya Yuya untuk berpatah balik cuba untuk selamatkan tim enemy, tapi Yuya membuat keputusan cuba untuk brand save dan hampir berjaya mendapatkan Nicole. Nicole berjaya diknockoutkan di situ dan sekarang Kila mungkin ini peluang advantage untuk Yuya healing dia punya team mate. There's a VSS coming from CEO as well. Oh, that's a beautiful shot there with the grenade launcher, I believe. Oh, that's beautiful. Oh, that wasn't a green launcher. My apologies there, but Yuya is still running for her life. Hafiz chasing her down with the VSS, but Yuya might just make it out alive right now. She's just trying to sprint away from three members, but unfortunately, eliminated. Hafiz takes him out. And looks like Team Rampage really had it going for them for both the rounds so far, but we're looking to the circle for the time being. It does end up over on the side of Factory Mars Electric as well as Kota Tua for the time being. But if we have a look into Team Special Unit as well as Infamous, they might go head-to-head pretty soon, I believe, from the side of Riverside. Infamous nampaknya berada di bahagian tengah daripada dua skuad, iaitu SPU dan juga PXP. Sementara itu nampaknya tim Omega mungkin akan berlaku peperangan sedikit di sini, memandangkan ada dua skuad yang berdekatan. Kita akan tengok. Oh, Papa nampaknya dah nampak kedudukan enemy akan mengeluarkan shot di situ. Tembak dilakukan berserta daripada dua player daripada tim OMG. Nampaknya mereka berjaya menyelamatkan dirinya. Kusan masih lagi dalam keadaan nyawa yang penuh. Mereka masih lagi cuba untuk mencari kedudukan enemy, cuba untuk shoot di situ. Oh, melati hampir saja kena dan nyawa hanya tinggal separuh saja sekarang. Tapi malangnya mereka masih lagi berada di dalam kawasan. Tidak seorang pun berani keluar untuk push kepada enemy, tapi mereka cuba untuk membalas tembakan yang sedang berlangsung sekarang. Kusan cuba untuk healing sekarang. Kita dah nampak kedua-dua enemy, nampaknya mereka cuma untuk gather dalam satu bangunan. Apakah tindakan yang akan dilakukan daripada tim RPS seterusnya? And it looks like Rampage Alpha is still trying to catch out the rest of Omega. Omega is still camping pretty safely over here. Both of the teams not really making a move for the time being, but eventually they will be forced out due to the safe zone closing in. But he will be able to run off from the back, and Omega still have no clue of the positioning of Rampage Alpha, that they've just left the vicinity. They will possibly have to find a vehicle to actually get into the circle or relocate themselves after a while. But if we look into PXP, they're in a really interesting place because they might face XOX as well as Infamous. Alright, kawasan di shipyard, nampaknya kita ada 3 skuad berdekatan sekarang, dan sementara itu RPM masih lagi cuba untuk scout enemy yang berdekatan dengan mereka. Oh, Infinite Zack nampaknya kecundang di situ. Tapi nampaknya tindakan balas daripada skuad tersebut cuba untuk menyelamatkan Zack. Adakah Zack akan berjaya diselamatkan? Tapi nampaknya GB cuba untuk terus pergi daripada situ dan tidak cuba sekalipun untuk menyelamatkan kawannya. Dan GB hanya untuk Infinite hanya tinggal seorang saja sekarang. Dan membiarkan, walaupun mereka masih lagi berada di dalam circle, tapi kebanyakannya tim sekarang mereka hanya duduk setempat saja tanpa cuba untuk explore tempat yang baru. Yeah, and since this is round 2 of the grand finals, every team really wants to make their run for their money right now. So they're just playing extra careful. And Rampage Alpha still wants to get the catch over onto Omega Papa. Wow. Oh, they did get the catch over onto Jace though, as Kusan is stomping in from the side. Kusan try to heal up and gets a little bit of a grenade being launched over on the bottom floor. Bloody joining into the invade over onto the building as well, where they actually get a really good catch over on the top side of the building. They really have to check every single corner of the building though. They're kind of taking a lot of time here. Oh, Papa spots him out, and RP
A now in a really bad position as Melati might be the next one to fall, but they did eliminate Miraz. Kusan did get a little bit of a good position, but then again, he is trying to get at least one member from the side of Papa down. Omega will be able to revive their fallen members, but Kusan still going in for the flag. That's a big mistake there, Kusan, as he falls down over on the hands of Papa. Woo! That's a RPA really nice cuba shot. untuk berani muncul ke hadapan walaupun mereka tahu ada 4 player berada di bahagian atas dan sekarang RPA hanya tinggal 2 player saja. OMG masih lagi cuba untuk defense kedudukannya tapi nampaknya RPA masih lagi tidak puas hati. Masih lagi cuba untuk push dan cuba untuk membaling grenade di situ. Oh, hampir-hampir saja kena dan grenade berjaya mendapatkan 2 orang dan sekarang RPA mungkin cuba untuk push. Sementara itu Papa masih lagi menantikan masa yang sesuai untuk mendapatkan kill yang seterusnya. Dan pressure masih lagi berterusan. Mereka cuba untuk masuk membaling bom dan sekarang ada yang player yang terkeluar daripada kawasan rumah. Sementara itu Circle sedang mengecil pergi kepada Circle yang ketiga. XOX, oh ada ramai dekat bahagian bawah sekarang. Nampaknya ada beberapa yang knockout. SPU masih lagi ada di situ dan cuba knockout. Dan sekarang 2 tim daripada SPU berada di bahagian atas. Tapi malangnya SOX juga berada di bahagian belakang. Mereka cuba untuk menghapuskan Sarah tinggal dan eliminated daripada situ. SPU kecundang. SOX masih lagi cuba untuk flank. Echong sekarang berhadapan dengan 4 player sementara 3 player pada SOX berada di bahagian atas sekarang. Mungkin advantage untuk tim PXP untuk menyelamatkan diri kerana kedudukan mereka terlalu rendah tak dapat nak tembak daripada atas. This is really interesting coming from Team XOX because they are kind of separated, but they did spot out PXP though. So they're just keeping their eyes on them to get a catch over onto Salma. Salma getting a little bit of cover, but Taufik, they need to care for his back as MFZA alongside with Jabon is at the back. Nubis gets a kill over onto Jabon kill as well as the rest of PXP. They are not exactly in the right area of the circle, so they'll be struggling for the time being. Alpha trying to get a little bit of healing done, but they really have to be careful about Achong keeping an eye on them. PXP masih lagi dalam keadaan selamat nampaknya. Mereka hanya tinggal 2 orang saja. Sementara itu XOX terus masuk ke dalam circle sekarang dan cuba untuk mencari kedudukan yang sesuai untuk flank enemy-nya. Dan sementara itu di bahagian pick peperangan sedang berlangsung antara tim ELT dan juga tim STR. Apakah yang mereka akan lakukan? Mereka cuba untuk keluar, nampaknya grenade dikenakan di situ. Adakah yang akan knockout? Irfan cuba untuk melarikan diri terus masuk ke dalam mencari posisi yang sesuai, cuba untuk flank enemy. 2 daripada situ nampaknya STR dia mendapatkan one enemy di situ dan juga Fallen kecundang. Member dan juga kecundang di situ sekarang. Irfan masih lagi mencari posisi yang tinggi untuk mendapatkan enemy. Oh, STA kecundang juga di situ. Nampaknya ada 2 enemy kecundang berdekatan. Sementara itu Red One cuba dibaling bom daripada tim ALT dan juga knockout dan berjaya mendapatkan hanya tinggal seorang saja daripada STR terus cuba untuk menyelamatkan dirinya sendiri. Dan sekarang 4 player daripada tim ALT masih lagi hidup. Oh, nampaknya kena knockout seorang di situ. Oh, The Mind catches one from the side of Elite. There are still 3 more members to deal with for the side of SDR. Oh, looks like he's getting catch from the left as well. They'll try to get a kill over on the mine, but he's got to run for cover. Beautiful shot coming in into the house, and that's 2 kills going over on the side of HZ. He's got 3 total kills right now, and Elite looking really sweet right there. They're pretty close to the circle as well, so they can slowly play this out. Oh, Acho. Be careful. Nampaknya ada enemy yang lain dalam masa yang sama cuba untuk masuk campur. Tapi malangnya SOX nampaknya dah kehilangan seorang player. Dan Taufik cuba untuk keluarkan tembakannya. Tapi malangnya dia dah nampak kedudukan enemy. Dan sekarang Hez mungkin akan cuba. Mereka tidak cuba untuk menembak. Dan sekarang itulah dia Hez beragresif menggunakan shotgun. Dan akhirnya kecundang juga Taufik di situ. Kita akan saksikan daripada player SOS yang lainnya decide untuk terus melarikan diri. Sementara itu ALT cuba untuk tembak tim lain yang berada di belakang sekarang. Dan mereka sekarang berada di luar circle. Ini adalah peluang baik untuk mereka cuba terus lari masuk ke dalam circle. They have to run into the zone before they go in for another battle right there, as Afwat won't be able to survive outside of the safe zone as he's being knocked down. Irfan putting on his parang, just try to get that extra movement speed. So every time when you move into melee form, you'll get to move a little bit faster. But HZ possibly need to get a little bit of cover and get some healing done before he could actually get a little bit of security.
as you can see, the rest of Elite has already gotten into the safe zone right now. So 8 more teams alive, and looks like we're gonna end the game somewhere along the areas of Kota Tua. Kota Tua. Alright guys, nampaknya hanya ada tinggal 18 player dan juga 7 squad yang tinggal sekarang. Red zone telah pun keluar di bawah jembatan dan di antara mereka sekarang cuba untuk healing, fullkan balik nyawa masing-masing dan get ready for the next circle and the next war. Looting sedang berlaku sekarang. Semua sedang masih lagi mencari posisi yang sebaik-baik mungkin untuk next circle, kerana next circle mereka tidak boleh berada di bahagian luar kerana circle kali ini akan jadi sangat-sangat sakit. Dan kita boleh lihat tim PBT berada di sekitar kawasan jambatan tersebut. Mungkinkah mereka akan set up satu flank terhadap tim GS, sebab tim GS merupakan salah satu tim yang cuba membuat banyak landing terhadap area Sentosa dan sekarang kenalah mencarikan jalan untuk mendapatkan safety di dalam area Kota Tua. Dan kalau kita lihat tim Elite Ash pula, Rampage is pretty near to this airdrop here. It does contain a whole lot of snipers in the back, as well as there's a helmet level 3 over there that could really come in handy, because with that amount of armor you could just tank at least one good headshot from any enemies. Alright, PBT sekarang masih lagi dalam keadaan 0 kill, cuba untuk healing, tapi malang bagusnya mereka sekarang berada di luar circle. Seperti yang kita saksikan di dalam circle sekarang, ada satu tim 10 yang berada di luar circle cuba untuk berenang masuk ke dalam circle. Adakah ini peluang untuk tim yang berdekatan cuba untuk mendapatkan kill, ataupun mereka hanya cuba untuk camping di bahagian tersebut? Dan sekarang PBT nampaknya sudah kehabisan medkit. Kalau kita lihat di tepi pantai, Team GS cuba berenang ke dalam safe zone. There's a battle from the side here. Elite Nell trying to get the catch over onto the Team Rampage. Nicole is rushing in from the side. Nicole is a sharpshooter. Looks like she's the one who's getting caught right now. But instead, Nell will fall down in this battle as well as Nicole. So that's a kill for a kill. But then again, there's still a couple of members from the side of Rampage to save, of course, the side of X Nicole. Unfortunately, looks like one of these teams will have to fall, and that's going to be the top 5 for round 2. Alright, 5 squad berdekatan sekarang. Nampaknya tim Elite kehilangan seorang player, manakala tim Rampage masih lagi kekal dalam 4 player. PBT dan juga SOX berdekatan. Adakah akan berlaku peperangan di situ? Nampaknya mereka cuba lagi untuk scout kedudukan enemy. Kedengaran tembakan, dia menasingkan tembakan keluar. Random shoot dikeluarkan daripada Irfan. Apakah itu tindakan? Elite Irfan is kind of shooting into mid. That's a really good shot coming in from Javid here. Getting a catch over onto Tasu as he gets roasted down there. That's a good catch there coming in from Gangsterized Javid. Only 1 kill, but making it into the top 5. That's pretty good enough. At least securing at least 25 points as there's more battles coming in. That's a beautiful shot coming in. Still holding a shotgun as PBT gets wiped out from that side, but unfortunately, he won't be able to last longer. Javid getting catch over onto Hafiz as well. Hafiz kecundang menjadi didapatkan oleh Jabit, dan sekarang kita akan saksikan Jabit hanya tinggal seorang player saja. Circle sudah pun mengecil sekarang, akan pergi kepada circle yang hampir second terakhir. Dan Ash masih lagi dalam keadaan selamat, tapi nampaknya RMP Nicole cuba untuk menyelamatkan timnya. Dan juga berjaya menyelamatkan kesemua tim RMP. Hanya tinggal berapa squad saja tinggal yang sekarang. Jabit masih lagi dalam keadaan yang selamat. Nicole cuba untuk push a flank kepada tim enemy. Circle sudah mengecil. Ini adalah peluang daripada 3-3 tim. Kita ada 3 tim daripada 6 player sekarang. Rampage has 4 members, but Nicole will be caught out there by Jabit. But Jabit is the last member of GS. He will fall towards the safe zone, and that's going to be only 2 teams left alive. 1v1, 3v1, 4v1 sekarang nampaknya. Dan itulah dia, RMP lagi sekali berjaya mendapatkan booyah untuk game yang kedua. And that's beautifully done by Team Rampage once again, securing that sweet booyah on there. And I really have to say that Team Elite has done pretty well, as they're only left with 1 member, but he does not
care that if he's going against 4 members or even any other team members, he will try his best to actually secure some kills at Actually, least. he got one kill. He got one knockout from that 4 players shooting at the same time to this elite. What we call it? Ash, right? Just now. But cara permainan yang dikeluarkan oleh Ash mungkin agak terburu-buru kerana 4 orang sekali dihadap. Mungkin itu adalah satu tindakan yang cukup tidak seharusnya. Sebab 4 lawan 1 memang sakit lah kan. Memang susah sekali. Memang susah Dan sikit. Team Rampage memang dari posisi pertama daripada landing pun saya rasa posisi mereka agak cantik juga. Strategi untuk Team Rampage looks like they're doing all the right things in both of these rounds. So Purgatory will be the last map that we'll be playing after this. So perhaps some of these other teams that we haven't really seen shining throughout these past rounds were teams like STR. They did really well in the group stages, but unfortunately, this seems to be a little bit too hard for them to handle. As you can see, they're currently sitting at number 12. And of course, Rampage securing 160 points. Wow. That's amazing. Okay, sekarang kalau kita saksikan daripada skor yang ada, Rampage ada 160, manakala yang lainnya hanya ada 90 dan 84. Mungkin agak susah untuk kita pergi kepada final untuk mengejar kepada tim Rampage. Seperti yang kita saksikan, SOX berada di peringkat kedua kerana berjaya mendapatkan kill yang cukup banyak untuk game yang kedua, manakala Elite berjaya mendapatkan 84 poin dan sekarang ini mereka berada di tempat ketiga. Kita akan pergi kepada game yang final, iaitu bertempat di Purgatory yang akan bermula sebentar saja lagi. Sementara itu kita akan saksikan poin-poin yang ada antara top 6 GS, MYT dan INFF. Kedudukan mereka tidak berapa jauh. Mungkin untuk game yang ketiga mereka akan dapat cuba untuk mengejar kepada game yang top 3. Tapi untuk mengejar kepada yang top 1 tu mungkinan agak sukar lah. Mungkin top 6 tu pun boleh cuba mendapatkan posisi top 2 at least at least. The sides of Purgatory, because when we play for Purgatory, it's a way larger map compared to the classic map. So we're going to go into a short break, and when we come back, we will bring you the final round of Free Fire Heroic Cup. See you. I do not remember how many times I've been here. People seem to only fight each other. Without any purpose. I just remember. To live by any means. The genetic status is good. You can carry out the next experiment. Sample recovery, 99.9%.
do not remember any of these faces. They're all strange and unfamiliar. Where is this hell-like place? Everything is blurred. My past seems to be just a dream. But I know. It all does not matter. Now, let the game begin.